Jag var lite skeptisk till sånt där alarm. För jag tänkte, nej, jag är så gammal då. Tjusan! Men visst det sker nog om man är alene. Det är ju ganska smart. Responscentralen Ampra. Åh, undskyld mig, det var falskt alarm. Vi har latt Lisa teste fremtidens smarthjem. For henne betyr det løsninger som gjør det tryggere å bo hjemme. Og for oss betyr det at hjemmenettet blir viktigere enn noen gang. Med stabilt bredbånd fra Telenor i bunn, garanterer vi at det virker.